mida sina siin potitad? Mina? Mootorit on potitad. Aga toob, mis on lihtsalt kõrredi... Kus mootor on? Mootor. Vaata, täna hommiku vaatasin paperi lehe alla. Nüüd vanasti oli kapsa lehe all, vaata. Hommiku vaatan, opa! Mis siin on? Oh, paperi lehe all, üks mootor on siin. Sa oled päris õige spetsialist, kui sa aru saad. Vanasti oli ju selline asi ka, et ega oli ju niimoodi, et kui, kuidas sulle vanemad ütlesid, kas siin toodi, kas kurg tõi siin või leiti siit kapsalehe alt? Mul öeldi, et isa käis üle aia. Ah, isa käis üle aia. Aga muidu, kui kurg tõi, siis tähendas seda, et sinust sai kõrge lennuga inimene vaata. Aga kui leiti siit kapsalehe alt, siis ka oma vana vaata, see jäi ikkagi maata. Et kohe paremat elu ei tule. Okei. Hommikused vanasõnad. Tere hommikust. Sven andis mulle sokkalaadi. Siis on hommikul ilus algus vaata. Tuleb filmimine ja värk paremit välja. Mitte tühja kõhuga. No täpselt. Joo, ma kogemata keerisin valest teeotsust välja. Ma mõtlesin, ma lähen ümber linna nagu seekord, sest viiest lõppes töö ja ma ei tahtnud ummikus seista. Ma läksin teist teed kaudu, tahtsin raadile minna, aga ma keerisin male kohavad maha ja mul on luun ja vallas ja siin on luun ja kurgi tehas ja täiesti hai, kui ilus see välja näeb, ma kausin. No joo,
väike lifti sõit Oskariga jälle. Kuulge, aga kui te ei ole mu Discordiga veel liitunud, siis liituge mu Discordiga. Selle jaoks on teil all link olemas. Ma panen uuesti linki alla descriptionisse. See on meie väike kommuun. Punane tuluke vilgu panna. Jah. Okei. Kuhu sa tahad, et ta filmiks? Jah. Jah. Okei. Meie oleme nüüd hakanud süüa tegema ja mina sain endale ülesanne, mida me tegema peame. Ma pean pool pakki seda keetma. Need on pruuni riisi nuudid. Kõigevalt meil on vaja natukene potti. Liiga suur. Ei ole tegelikult. Peenikesed pruuni riisinuudid on tervislikum alternatiiv valgete ja riisinuuditele, kuna on valmistatud toitainete rikkast pruunist riisist. Kasuta vokkides, suppides, salatites ja kõrvalruana. Leota 5 minutit külmas vees, kurna ja vala üle keeba veega. Aa, ma pean niimoodi tegema. Ei, ma ei tea, ma ei ole väga valmistanud. Okei. Unboxing. Aa, näitame korra, mis siin toimub. Siin toimub hakkimine. Hakkame vokkima. Tavaduse panni peal. Nagu õiged professionaalid. Üks minu unistus elus on saada vokki panni. See. Ja gaasipliidi peal. Okei. Teiste pliidide peal ei ole võimalik kasutada vokki panni. Ei olegi. Jah. Üks see vokki nii kurb oli. Kuidas sa kasutad seda vokki panni, mida sa tahad? Kuidas ma siit pool pakki ainult saan? Ah, niimoodi saangi. Paneme selle keema või tähendab laseme selle külma vee peale. Kuule, kõige parem oleks siin leotada. Oota. Siin ei ole süüa. Ei lähe kappi. Elli, tule ära nüüd. Ma pean vaatama kauan, et seal on 19 on kell, mingi 23. Ja siia sisse läheb ka ingver ja soja ja peanut butter. Okei, sõbrad, meie hetk on tulnud. Me peame panema selle siia. Nii, meie nuudid on näha tund välja siuksed. Nad on pehmemaks läinud. Me peame valama selle keeva vee siin peale lihtsalt. Vau, vaadake, kuidas need väiksemaks lähevad. Väga reige. Ja päris vähe tuli neid kokku võttes. Palju sõike pakk maksis? Ei mäleta. Ei mäleta. Kas Kalle on sinna nüüd või las nad olla veel? Või nüüd on vaja lähe maksu teha, nüüd on kõrad siia lähe. Kuidas? Käeridega? Jah. Sa oled seda parem teinud? Jah, ma olen köögist töötanud. Ta on köögist töötanud. Kuhu mul on koka paperid. Mul ei ole. Oi, me saame täna head sööki. Aine. Kuulge, aga thanks, et vaatasite.
joinige mu Discordi, link on all ja näeme nüüd homses episoodis number 312. Okei, okay, tšau!